One out of a million will reach those heights. Always had a feeling that I won't deny that work. Never could die. Look in my eyes, I'm on the rise. Kita setting di power KTRC nya 0 lagi, off maksudnya. Suaranya wah, IWB nggak berani terlalu mentok, Cak. Jalan raya masalahnya. Enak banget suaranya kalau teriak. Bawahnya tuh nggak terlalu kencang, tapi atasnya jadi ini lihat nih, IWB nggak pernah over gigi, juga nggak menggunakan kopling. Gigi 6 di RPM 7000, suaranya kayak jet banget sumpah. Gila enak, Cak, asli. Pada dalam bawahnya tuh low RPM lembut ya, lembut, tapi kalau udah di atas 7000 6000 baru ngaum. Wow, gila nih, seneng WP kayak gini nih. Shift, ngurangi gigi tanpa tarik kopling. Waduh, rame mas. Oh, kita coba. Waduh, hari Minggu selalu rame. Gila emang suaranya ya, nggak bisa kita pungkiri, Campas Indo itu emang beda feel puasnya ya. Aduh, nih kalau di atas 7000 mantap jaya. Nah, jadi IBB nggak akan geber full pulan, cuma IBB hanya ingin menggambarkan sampean bagaimana suara dari Pro Speed Black Shark. Ini dia model silencernya tuh panjang, Cak. Jadi silencer panjang ini menurut Koh Bihau waktu IWB ngobrol, memang ini beda. Jadi maksudnya beda gini, dia berusaha supaya powernya balance di semua RPM. Jadi bawahnya nggak terlalu lemot, atasnya juga enak gitu loh. Karena sekarang yang banyak bertebaran model-model yang pendek-pendek itu rata-rata jual suara ya. Ini ya, jadi maksudnya gini, bawahnya itu biasanya lelet. IB udah coba beberapa knalpot ya, yang model pendek bawahnya lelet. Jadi angkatannya lebih enak standarnya. Sementara kalau yang ini enggak. Jadi ini IB merasa lumayan balance, bawahnya nggak terlalu lemot, cukup lumayan enak, tapi atasnya juga lebih mantap lagi. Jadi ini standar loh, mesin nggak IB apa-apain loh, bayangin aja. Enak nih, stabil banget motor Kang Mas. Ini kebacot kebangetan kalau lainnya nggak ngikut-ngikut pas silinder nih, sumpah. Lihat, dan menggunakan triple clamp ya, IWB menggunakan triple clamp WR3. Ini juga nggak tahu deh, feelnya terasa lebih enteng. Entah ini hanya feeling IWB atau beneran, ya kita akan buktikan nanti. Oh ya, ini masih belum IWB ganti. Kita akan pakai terbalik dulu, Cak.
balik. Suaranya busrut karena dia lebih lebih melengking dibandingkan dengan yang 600.000 cc karena RPM-nya tinggi Cak, mainnya Cak. Ya itu tadi, karena 250 cc ini bisa dibilang ya berkita lebih ringan. Oh. Pas banget di depan ada apa namanya? Aerox. Betot puas banget. Kita ikutin dulu. Aeroxnya gila, bawa makanan kenceng banget. Wah, paling asik nih, paling suka nih ngeledekin biker. Kita alon-alon, di sini alon-alon banyak biker. Pecicilan Cak dia Cak, Uy. Ada Vario juga. Matic di sini gila-gila di Jakarta nih. Lihat tuh, balap-balapan Kang Mas. Ngeledekin mereka mah lucu nih. Menyenangkan banget nih. Berani lu tekor dia larinya. Suaranya nih, waduh. Mau kejar nggak? Kejar. Suaranya lihat nih. RPM tingginya Mas. Aduh, lucu sumpah. Sumpah enak banget knalpotnya nih. F1 banget. Buset jadi ngomong buset nih. Terpesona wes. Rekaman buat sampean yang suka suaranya bawahnya tuh nggak bikin orang nyawa sandas malu, tapi atasnya juga jos gandos. Gila, baru keluar di 7.000-an. Waduh. Kita istirahat dulu ya tesnya, biar video nggak terlalu panjang. Oh, CB400 ternyata itu. Anjrit, CB400 Mas. Oh iya, tadi CB400 tadi. Puas pol. Super puas. Sadis Kang Mas. Ini kalau di sini mah pasti lama ini ya, lampu merahnya. Harus sabar sampean. Harus sabar. Jadi feel yang dirasakan adalah untuk knalpot ini Cak, knalpot Pro Speed Black Shark ini dia idenya sangat adem. Bahkan kalau dibandingkan dengan standarnya mirip banget. Tapi kalau sudah kita geber di atas 6.000 itu baru dia keluar. Suaranya ngumpul penuh ya, melengking kayak F1. Dan Ibu ngerasa dari rentang RPM itu yang penting gitu. Jadi rentang RPM dari low sampai high gitu rasanya tuh rata. Jadi nggak terlalu lelet. Nah ini beda dengan model yang yang kolong-kolong yang kecil-kecil itu. Jadi yang midship itu rata-rata dia suaranya gila. Jadi jual bacot lah kasarnya, tapi bawahnya kurang. Karena menurut Kobe Hau sebagai dedengkotnya dari Pro Speed, memang model mesin kayak gini butuh turbulensi yang cukup besar ya, supaya tidak terlalu drop gitu. Jadi harus ada riset yang benar-benar sangat presisi lah gitu. Apalagi untuk memang untuk knalpot looksnya nggak terlalu baik. Looksnya memang nggak terlalu menjual karena dia panjang silindernya. Tapi kalau untuk power ini enak Cak.
Makanya sama kalau lihat di Asia Road Racing Championship CBR, Ninja, R25 rata-rata pasti menggunakan knalpot panjang, nggak ada yang model pendek-pendek kayak gitu. Ya karena memang low, middle hingga high RPM itu semua powerband-nya enak. Ini ngerasa EB di situ. Nah jadi so far sih oke, EB sangat puas ya. Jadi apalagi ini lihat nih pakai BR3 juga lebih feel-nya enak. EB akan bahas buat sampean semuanya ya. Jadi gitu. Waduh, ini bener-bener jos gandos ini. Hijau cak. Kita akan coba salib. Wah, shifternya ini ceplok, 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 nggak dimasukin, ceplok, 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 ceplok. Enak banget, asli. Ya, sebenarnya sama dapat gambaran lah, Kang Bro ya. Mantap, Jaya melegenda. Don't shift tanpa tarik kopling. Mantap. Nah, dengar nggak sampean? Dan karakter dari Ninja ini memang dia punya sprocket gear yang gede, Cak. Jadi napasnya pendek-pendek. Artinya dia torsi bawahnya tuh terasa masih dapat gitu loh, karena dia sprocketnya gede. Dan untungnya dia kan RPM-nya tinggi, jadi tidak membuat motor jadi kayak kehilangan tenaga. Jadi dikompensasi dengan high RPM-nya. Jadi dengan sprocket gear gede dikompensasi high RPM. Ini kita nggak akan temukan ini di 2 silinder, karena pasti RPM-nya lebih rendah gitu, Cak. Jadi gitu ya, Kang Mas. Nah, Cak, jadi gitu aja video hari ini sekilas ya, menunggang ZT25 RC Green to hijau buat lucu-lucuan ya, buat melemaskan ototnya. Sekali lagi matur nuwun sama sudah menonton video beneran. Dan kalau sampai suka video ini, sampai like, share, dan subscribe. Dan jangan lupa juga sampai sholat penonton, karena itu yang paling penting. Matur nuwun, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Cus Gandos.